अहानबमक्तदा मणिपुरी वारी तामिनसी यूट्यूब चैनल बु येंगबिरिबु खुदिंगमकपु हेमचंद्र सोइबमना तरामना ओक्सबगलोइनना नोलुकना खुरुमजरी ngasi mayamda tahanjagdoribo wari asigi maming yumthangnaba hanubi haribo wari asibu ibirakpi sonali ngango wari asi hinglibu natraga sikraba miyoi amataga mari leinajade wari asi aibina wakhalna sagalaga ijabani soikibo wahi wata yaurapsu pumnamakna ngakpiyu hauzik mayam amu taminarsi yumthangnaba hanubi haribo wari asigi ahan saru Lintoina masanu papi saktu faiganda famanduna makut namana masabu koli namana samas pairaga serlek athitpadu kanna innabu hotnarami masana famli ba faigandu khara nomboi lengboy tawbuda serlek inbaduda angang dusu kappa khara phakre asong kada leiruba paikombasu changlaktuna hairaklammi kaidawrage angang dubo adugyam kabali dubo khangde masase inung nungai taba male ngasidi yamna kappe tumsu tumningamani si pizaraga tuman kharge tawbane paikhom amu nangbu ngasaina aikoi chadringaida magi hana pijau yadro chaw yadiye ngasidi masasi inung nungai taba male paikhom basu masada yengjei linthoi su serlek adu loibu fau innabu honajei angang duna mapa ubuda baron suboi sudoboi papa iduna kaurakpada paikhom basu momon noktuna papa le risiti papa la e isa papa amuk pamora asi hairaduna linthoi angang adubu laurami linthoi su masa mabuk thalaroi pakhatuna amuk serlek tu innabu hotnari adubu angang du chaning dabugi mamai leithokre amuk su namdun insange tawbuda angang du mamai leithokre paikhombana yarese chaning amaroi to iluranu asi hairaga macha du amuk lauduna pamlami paikhombana amuk kayam chakrage khitangne kahangai chaba changdune semise loina lemetu lintoina masagi masin bandu amuk teithok piram paikhombana amuk naraktana talida angang namse yang waine sida sinai haibusu thoktabanina magi hidak singdudi loina leiribu natro leibane loina ngasi nonga mangbasida ingdan tawrira khangde oiramni ai sumbirurage nang thabuk loisilaga chango Linthoi su hoi haiduna lehoe paikomba su angang du bedroom rom da puraga changkre linthoi su kitchen rom da changki numidang du ichik chi makhoi ahum khakni mayum du da leiba paikomba na angang lakna bugi makhon haipet tarami adubu ngahak leraga tumina leikre chek mok lawba khonjel ama phokta khidre chiklaba ahing aduda linthoi tapna kon phengba hobaga ising makhonduna achikpa kharadi tugairami kitchen gi thongduna launa hangdun thamli khanghaude kon phengna thonglomda mi ama chat launa lan kibagum phawrami linthoi mamai sat onduna yengthui karisu uiramde haipet singnaduna kon chamlambusu haipet taptharami makha karisu toroktabduda loisallamlaga kaada sanglaklami paikhombaga anganga su phamungda tumduna leirami paikhombadi tumba makti tumdri siaptuna hip point phamboy tawduna lei da sidadum leibra ngasaidagi leina kaidawrage kem tawdida sum hangban linthoi ungduna leibaduda kaidawrage haibani ne kem tawdida aina kon phengngayda mi ama satkiba manba ama ukhiba aigi wakhalna oramsu yaida yare kadai deino nangsu nangi wakhalna oramni nangdi adumaina adum tawjaleirabane Linthoi di mapuroibana asumna hairakpaduda ipen penjadri karigumba amari ukhibagi masadu ungduna leirami chiklaba ahing chiklaba yum chiklaba mafam makhon amata tadre laptak na leiriba yum sing adusu makhon amata tana khidre thabal dusu nong suramdagi leisin mapaiduna loina kupsin kre ahing athengbaduda linthoi paikhomba makhoi anigi marakta makhoi gi macha isi sina nungaina tumnami mamit fakli tawba ahing nungsitsu liri sitpaduda khanghaude maisu loina mutki adwaida leiba yumsing mai loina mutlami jiba panba amata udabagi mawongni sangsar pumnamak mangbawum imamami khanghaude machasu kaplaktpaduda lenthoi phuk haugalei paikhombadi tumkhrabadi lan la asu khangde dune isi sigai adum tumduna lei linthoi mikap tholakpaduda
pumam mamduna leirambaduna machana kaplibadu mai mambagini khangi macha du konsilaga kappa themlami mamai du nanbada maraibok mapada thengbaduda angang du macha du mai hauna sagalami ipa pakana makhut namana magi phone du marami mon maya dagi phone du lauraga flashlight thalami mainena farak takhre mathanta murum sonjai machinna amuk kawi magi nupada paikombadi kaubaga tadaba makai tumduna leirami angang su kanna kaplami linthoi paikombagi masada nomduna haudoglami kaino kaidorage mamiti pangthoktana itan tanna khumlai paikombana angang che masa sagale amta hokatpiyo mai sumutkhre hidak to karamba pijatoino amta paikomba phuk hogalai mai sumutkraba tawrisina kendal la kenomta thala udana paikomba masagi marai bakta paibda kaisu toram dabduda sidi kem tawdena masa sagati henangsu pakhadhalle sidi masagi hitne nangsu saba nate tumo asumna madi hanagum adum tungkhirami linthoi masagi marai bakta amuk pairami khara hantaba amuk manbaduda paikombana hairibudu chumlangani masagi hit oiramni khanduna tumthage tawrami adubu amuksu naraklabadi khanduna tumthaba yaramde linthoi kangkhan haidoktuna tanna phamungdagi kumtharaktuna candle gumba larten gumba thina hotnarami candle ama table mathakta leirambadu lawduna makhada yungduna thange haiduna ningrang phamduna makhet khetpagi khara nganbaduda kangkhada musuk muba kanagumba ama tasanduna leibu urami candle chu hodana thongnaw romdagi silakpa nungsitki sahumduna maidusu mutki karino khangningduna linthoi makhetu amuk khetladuna candle du thalami kangkhada yengbada karisu uramde ngahan gai tawkidaba mawongduda tu khyau chungi masada akiba ama phawrami thongnaw dagi sichalakpa nungsit aduna mutke tawba candle du muttana prap senthokduna thongnaw du sachat lonsilami nong sukanna surami ma aduna amana ngangba amana karisu tanadre tasengnamakti hidak thige tawbani adubu ngahak madugi wakhalga changdana phamungda prap changduna tumna hotnarami adubu magi wakhaldi leitana leiba ngamlamde karigumba ama ukibagi masadu kibaga langtaknabaga punsilami mahak tumbadi ngamlamde mamit usingi khalabasu tumthaba ngamlamde nungaina tumduna leiriba mapuroibda amuk yengi madi yamna nungaina tumli phana koina linthoi tumthaba ngamlamde nongsu khara hangkhre adubu mai laktri mana thalamba candle dusu loirakadore mutcha khresanu khanna mamit usinbaga mana lonsanduna thamlamba thongnawduda kokok haiduna mi amana thilakpagum makhon ama tarami linthoi mamit khangpang pangthokpaga makhol adu amuk takhire linthoi mamit chechet usinduna macha romda onsanduna machabu koduna tumnabu honarami amuksu chap manaba khonjelna thilami thongnaw thilakpagi makhonda linthoi tumsallage tawba ngamdana thongnaw romda yenglami thongnaw dagi glass tuda mi ama lepagi mami tabda linthoi puk hogatlami tanjadu da candle su chap chana mutki amuksu kokok haina thilakpaduda linthoi kanano asi haina laurami adubu kanamtana khumlakte pumchikchi magi phone gi flashlight tu thanda karisu uramde madi phamduna maidu thanduna koyeng duna leirami uchinna sinna paikombasu nikap tholai magi nupina phamduna leirambuda kaidorage nangdi tumdrabo tumba yade tonow se thilakpadawna tawe kanano mo lakpa male yare he nangsu asuk yam thengla kansida kana laktuino tummo yare asumna hairamaga amuk onthoaga tungkhre adubu linthoi tumthaba ngamlamde ichik laba ahing aduda nongsu theli taduna lei cha uchek chingsu makon da tasanduna leinaba matamduda itha thajuna nongna cholaba kwak ama paikhombo hoigi inkhol gi sambalduda tongduna kuiruk yenglamlaga amuk paikhomba gi farm dugi thangnana ina kuptuna thaina gi maitai gi yung khusada saba khangpoksang amada kwak adu amurak anirak khonglamlaga paisinki ahal khara oirabi hanubi ama chokri da famduna leirami masam loina thadoi ikoi khoiba samdu thadoktuna leibada ifan falli hek ubada akiba phawba saktam oi kwak adu hanubi adugi mareng banda tonglami hek tongbaga hanubi aduna pop thaduna nanbirami nong ngali tawrokpaga linthoi ga pai khombaga su hogalaktuna ayuki thabak inkhang tawgadaba loina tawrami linthoi di angang sena duna laikre
पाइखोंबदी थबक चटनब लोइसिलम्मी लिंथोइना हौरेन ngana hanbirauko angakse masasu ngamdabnina ithanta leibudo nugaite adu oiragana ada leiragero thilamoro imanasu masu ninge haibani imasu haraujanaba nonga subasida taleda sida dum lehorage anga wonubiyo thainabam phau leitaba yumduda adu sero moi oina lao hayo moi lakwa haise nong marak sidadi aina larudradi yaroidori aidi thenge toke to khuyona dawre matamse yadre ai chatnaba tawrage angang do phajana yangamuko karigumba masado amuk sagla asu aina pibiramba hidak to pijaramuko hoi ado yaradi ngan hanbiraknaba tawbiko hoine hoine asumna paikumba ju chatkre lingthoi machanu padu mananganda posandune imungi thab ingkhang loisanaba honarami somdana makhoigi yumthangnana leiriba hanubi ibe thoi dusu mafi marol nana setladuna nong subudana satin ama tuptuna nungti numit khudingi chatpagum ngasi su kaithel chatnanaba thoklaklammi khwairamban bazar da ma su laigi fizol gumba yuanbana magi sendan lambi oirami hanadagi ukhiba khangba mina ubadadi kaisu khandrabsu ahanba ubadadi kitang hainaroidaba misakni hek ubada laitin gi thabak tawbi mi adum mali mingonda munna yengi mafam adwaida mi kaya tadabaga madi mi kaya su kaunade sum tholakpada nupi ama thengnarami nupi duna inama kaithen sattoraba ibethoi nupi duda haiphet munna yengaga hoi thengabani ne aise haira asumna hairaga prap satkirami mana tholakpada linthoi hoiki thongan mapa chap yorakpada chap leptuna hangduna leiriba gate tugi sumna yengbada uriba linthoi yumduda linthoi na macha poduna mangonda koicha chatuna leibidu munna yengtuna leirami amuksu akoiba ingkhol leiriba singdusu amuk yenglami linthoi su onthorakpada mana yenglaklibuda misana budagi kariginu mana asuk munna yenglibse haiduna haiphet chamamana duna lei linthoi na yeng tholakpuda ivethoi su mamai onthoraktuna loirani asi hairaduna machinda murum soladuna bus stand tana amuk chatke linthoi su kanano makoigi imungda munna yenglamli se haina khanduna adum leirami nongsu thili adum taatuna lei mangonda leirambadagi phone lakpa makhol ama tai haiduna imungda changkhirami call adu receive torami linthoi na hello ima ibema isudubu masa sagale hai chumbro ngasai eutagi khara sagadani ima kem tawroida hidak pithakre kamaina tawrino ne noibo ima su ngasi lake tawbani nong suraktana yadre adune nongsina farak yam tare dada su thabuk sakhi dada lakadabsu adune isudo ningbane hidak pijakre haibana tro au ngasai uk pijakre khangde angang nabase yangwai thabuk amata tawba ngamdre ithanta ka ore asumna phone da wari sanarami manangan na macha du supori somdana kaithel phambi mayam irang langnari bazarni na amana amagi wa tanade makhoina thokpa pangang da ngangnei machi amada ibethoi su magi pot yoli nong subu numit oibna mi su kaya laknaramde kaithel phaminabi mamanabi amana ibethoi aigi potse amukta yengbiramuko ai asida thabak ama chalukhige ibethoi su hoi haiduna lei ibethoi na nupigi pofam dusu yengbi hawi somdana linthoi su wari sanaba loiraga phone thamkhre angang dusu tapna sumnaba na hong du lokthokuna macha du phamung da sumnaba hotnaram angang du tamnambadu da tapna sumnamaga masu tapna hogalai somdana ibethoi gi mama nabigi potpham du da nupi mauna ha ama laammi sibu kaya oidoino asumna maman hanglammi ibethoi nupi du da aki tu jungba amaga loinana munna yengduna lei nupi du hainadaduna atopa amadagi amuk yenglam ibethoi di adum yengduna lerami taseng namakti mana yenglibidu nupi du gunatte nakanda leplidaba musuk muba mami manba adudane nupi du na mangonda sum yengchilakpaduda hainadaduna satkhre ibethoi na loire haina matanda machinda murum amuk swali somdana linthoi tv yengduna leiringai cha pathabagi makhol ama tabagi cha thangal amme haiwa khangning ningsing lakpadagi chakumlomda direct chensilai cha thangal amadu patharami gas tu sat muthatlaga pathabagi taribadu phina taithokna bo hotna ringai angang kapakpa makhon tarami
चादु हैगे तौरंबनी हैदना थमलमलगा अंगांग मनाक्ता चंगसिल्लमी यामना थाजदबा अमुक्ता उखिद्रिबा मवंगदा चपतिंगना थारंबा फमुंगदुगी मताय वायदा कनागुंबा अमना फमलंबगुम मोंपाक फिदक्तु खरा नैरमगा मीना फमलंबगुम ममीगुंबा तादुना लेरमी लिंथोय इंगक ngaknami मचादा अमुक येंगी मचादु ममाना यंगलपदुदा मोमोन नोक्लई नुंसीबा खुनोकनी अदुबु लिंथोयददि करिसु संगलमदे माना तौरंबा नत्रगा कनाना तौरमीबनो हायदुना सममनदुना लई खंगहौदना करिगुंबा काबा अमगी मनम नमलई मनातोनु सुसु तौदुना करी मनमनो हायना खल्ली चाखुमलोमदगी लाकपा मनमनि खन्ना मचादु पमलगा चाखुमलोमदा चटपदा चागी पात्रदुदगी मैखु वंगवंग करई मैदु खरा मयाय ओइरब ओन तौदुना लेरमी लिंथोय प्रप प्रप चेंसिनदुना अइबु ngasai ओप तोरममी खल्ली कइनो अइबु हौजिकता ओप तोरमदाइने मसा मतोमता सोनजै करी करी तौरबुनो हाइबा करिसु खंजदे हौजिकती लिंथोय मसादो इमंग मंगी थबक तौबदा तरंग अमा इचत चतपगुम फावरमी सोमदना नुंगथेलगी मतम ओसिलकपदा कैथेल फंबी इमा इबेल सिंगसु मयुम मयुमदा हन्नाबगी गाड़ी यामना कुंगबा मतम अदुदा सोरोक मयाइदा मी मयाम ओनसन्नदुना लेरमी इबेथोयसु हन्नाबो ऑटो फागे हाइदुना लाकपदा मयाम ओनसन्नदुना येंगनरिबदु करिनो हाइना येंगे हाइदुना मयाम मरक्ता चंगसिल्लमी नुपी अमा इना पुंगांगांगना लाइमाइदा तादुना लेरमी मी सिंगदुसु इरांग लांगी इबेथोय मुन्ना येंगी ngасai pot leiba lakhibi nupi du oiduna leirami yengkhatlubadana chap manaba nupi ama leptuna leibu urami ibethoida munna yenglai nupi duna magi nakanda ngasai ibethoin ukhiba amuba mami du leptuna lei ngahak leiraga amuba aduna nupi duga sak manabi leptuna leiriba aduga chapminakhi sak manne bi haribasi thawai dubuni thawai duna ibethoida hanna hanna yenglangki नुमिदांगी मतमदा पाइखोंबगी ममानबा खरा पाइखोंबो होइदा पार्टी तौरमी अमदी यू फुलदा ngauraga टॉयलेट चंगलुगे हाइदुना थोकलक्लमी मनुंगी वाशरूम दा चंगबा याबदु ngaurabani ज्ञान मेन तादे मपानदु एना अदुम थोकलक्लमी मतम अदुदा वारक्लोमदा नुपी अमा सुसुत लाउना कप्पगी मखोन अम तारक्लमी नुपादु ममित मना खंसिंग सिंगहतपगुम तौई कनानो खंगनिंगदुना वारक्लोमदुदा सुम चंगसिल्ली खोंजेल दुसु सुम सुम तक्सिल्लाई सुसुत अदुम कप्पी कनानो हे कफम इराई लेतबगुम वा मरक्तुदा चंगसिल्लगा कपिदुना मरोन फाइरी फाइरी हंगलमी फोन गे फ्लाश तुना वा मरक्तुदा थांजिलमी कनाम तु उरमदे ngahak tumin lairudaga खोंजेल दु अमुक हन्ना तारक्लमी लाइट तु अमुक फट कापसिल्ले मतंग असिदा युमथंगनबा हनुबी हारिबो वारी असिगी अहानबा सरुक लोइसिनजरे वारी असिल पाथोकसबो मतमदा सोइखिलानखिबो यावरबसु पुमनमक ngakpiyo हाइजबगा लोइनना ताबिरिबो अमदि येंगबिरिब खुदिमकपु हेमचंद्र सोइबमना अमुका हन्ना खुरुमजरी।